ХӀай лараме бусалба вежарий, ас васият до шуьга, уггар хьалха сайга васият деш, Делах кхерарца, вай массо а хьелашкахь, вай массо а вай бартара арадуьйлуш долчу дешнашкахь, вай беш болчу белхашкахь, когаца, маттаца, бӀаьргаца, лергаца, куьйгаца, вай кхочуш мел деш долчу хӀумангахь вай Делах кхоьруш хилахь, Дала декъал динчех хир ду вай, цундела Делах кхерарций васият ду. Тахана дуьнен чохь гӀардаьлла палестинский вопрос олуша Палестинан гӀуллакх ду. И вопрос бусалба дине дилличахь, палестинский вопрос дац иза, бусалба нехан вопрос ду иза, бусалба нехан гӀуллакх ду иза, бусалба нехан хаттар ду иза. ХӀунда аьлча бусалба динан тешарах, бусалба дин дог тешар ийманах цхьа дакъа ду Байтул-Макъдис, Иерусалим. Тахана Байтул-Макъдисехь Ал-Масджидул-Акъса аьлла долу Къудус маьждиг ду. Акъса олу цунах генахь долу дела, Къудус олу цунах сийлахь долу дела. Вай Къуръан чохь Дала хастийна маьждиг ду иза, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, циге буьйсанна Дала Исраъе шена дуьхьал вало Байтул-Макъдисе валийна пайхамаршций, Ӏалайхимуссалам, ламаз дайтина маьждиг ду иза, цигара буракъ ялийна, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала МиӀражe шена дуьхьал вигна латта ду иза. Масджидул-Анбия, Ардул-Анбия, пайхамарш шена чу хьийзина латта ду иза. Вай пайхамар стигала ваьккхина латта ду иза. Вай пайхамар Исраъе буьйсанна дӀавигина латта ду иза. Къуръан чохь Дала боху: «سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم». ЦӀена ву и Дела, шен пайхамар, шен лай буьйсанна Хьарамера маьждигера Акъса маьждиге, Иерусалимехь долу Байтул-Макъдисе, шен пайхамар, шен лай вига хилла волу Дела, керстанаха куцош хӀиттош долчу хӀуманах цӀена ву. И Байтул-Макъдис, и Масджидул-Акъса хӀун маьждиг ду аьлча, шена чохь беркат дина ца Ӏаш, шена гона дӀа йолчу меттигашкахь Дала беркат дина латта ду иза, маьждиг ду иза. Шема ша ерриге оцу юкъа йогӀуш ю-кх и Байтул-Макъдис хилла ца Ӏаш. Дала Къуръан чохь хастийна иза. Цундела иза пайхамар МиӀраж ю иза, Ӏумарс дина Ӏахд чӀагӀо ю иза. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Деле дӀавирзина 6 шо долучу хенахь, Ӏумарсца хьаяьккхина и Байтул-Мукъаддис паргӀатдаьккхина, и Масджидул-Акъса, и Иерусалим хьаяьккхина керстанера. Эццу бусалба дин деана, оцу бусалба нахана, цигахь болчу керстанахана цхьатерра дан Ӏумарсца вай Дала йовзийтина йолу бакъонаш ша ерриге и бакъонаш царна дӀа а елла. Царна шайн килсаш чохь Ӏибадат дан бакъо йолуш, тӀаккха хьакъул муватӀана олу, право на гражданство муьлхха керстина вай бусалба дино дӀалуш йолу дела, церан праваш ущемлять ца еш, царна и дӀа а елла. Цигахь жуьгтий а Ӏийна, цигахь эрмалой а Ӏийна, цигахь Ӏарбой а Ӏийна, цигахь массо а бусалба динехь болу халкъаш юкъара векалш муьлххарг хьа а веана, Ӏан йиш йолуш хилла. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хастийна долу маьждигех маьждиг ду иза. «لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد». Билггал бакъдолуш, мел баккха зерат деш, готтур чӀогӀа чу кхаа маьждигех цхьаъ ду иза аьлла. أولى القبلتين, бусалба нехан шина къилбех хьалхара къилба ду иза. Бусалба нах дуьххьара цига боьрзуш хилла. وثالث الحرمين. Дала вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, даздина хилла долчу кхаа маьждигах цхьа маьждиг ду иза, шина хьарамах кхоалгӀа хьарам ю иза. Макка, Мадина дӀаяьлча, кхоалгӀа езаллехь меттиг ю иза. Цундела палестинский вопрос вайн массарна довза дезаш ду иза, вай динан рукн юкъадогӀуш и долу дела. Вай ийманан дакъа и Байтул-Макъдис, и Ал-Масджидул-Акъса вай ийманах цхьа дакъа долу дела. Вай Ӏакъидатах дакъа и долу дела, вай и дицдина Ӏан йиш яц. Тахана Сафакъатул Къарни аьлла, 181 агӀо, 181 агӀо ю, 180 страници тӀехь Трампс цуьнца зуламхоша «Сделка века» аьлла, 22 статья язйина, оцу юкъе охьа условияш яьккхина Палестинан государство ян. Кемп-Дэвидехь 79-й годехь дуьйна Хьиллу-д-давлатайн бохуш, бусалба нах хьеха а беш, бусалба нах вовшийн, шайн сийлахь болчарна, шайна хьалхабевллачарна вовшийн тӀе пӀелгаш а хьежош, вовшийн тӀемаш а беш, вовшийн кочу а туьйсуш, и Палестин и санна долуш долу бусалба нехан коьрта гӀуллакхаш дицдалийта, бусалба нах вовшийн кочу а туьйсуш, бусалба нехан пачхьалкхаш йогӀуш, царна болх беш, церан агенташ хилла болчу, дин доьхкина, мохк боьхкина, дуьненан даханах лелаш болчу церан агенташкахула и пачхьалкхаш йогӀа а еш, 40 шо сов хан зама дӀаяьлла. РаӀис-Салам Америка ю, машаран Ӏуша аьлла, Израиль признать йина ю 48-й годехь дуьйна государство, Палестина признать ца еш, тахана ю, кхана ю бохуш, хӀинца 181 страници тӀе яздина, условияш охьаехкина. И хӀун пачхьалкх ю аьлча, цара хӀинца йиллаш ю шаьш аьлларг. Израиль Шаркъул-Авсатехь, Ближний Востокехь уггара ницкъ болуш государство, ядерный держава хуьлуьйтуш ю. А важа демилитаризованный зона олу, герз дӀадаьккхина пачхьалкх хир ю. Палестина йокъур ю, тахана оццул жима йилла, куьйга кера юкъахь гур йоцуш, карти тӀехь гуш меттиг яц царна йитинарг. 48-й годехь Израилан территорияш гуш йоцуш, карти тӀехь оццул кӀезиг ю тахана Палестина и деш бохуш. Аннекси еш, церан латтанаш хьадохуша, цигахь харцонций, ООН-о, кхечара йина решенеш против, цигахь поселенеш йина, уьш чу ерзош ю, уьш географически цхьаьна хӀуттуш ю. ГӀоврал Урдун, кхин-кхин цӀераш йолу и меттигаш географически шайна тӀедагӀа некъаш долуш ю. Палестинский латтанаш вовшийн доькъуш ду, общий хьалаьцча, и дукха къаьхьа де ду царна тӀаьхьа дӀахьийзош дерг. Туннелаш хир ю или тӀайнаш хир ду шуна, географически цхьаьна йохуш, цхьаьна кхеташ латтанаш дуьтуш дац, Палестин екъа а екъа, маьӀ-маьӀнехьа дӀаса а кхоьссина, оццула оцу халкъана эзарнашкахь байинчул тӀаьхьа, бераш хьийзош, туьрма чу бераш тухуш тахана, права человека нарушать ма е, права детей нарушать ма е бохуша, шайн зуламца кхойкхуш йолу Америка, вай Россехь кхечахьа зулам деш ду бохуш Ӏаш болу, Израилехь камераш хьалха эхь ца хеташ бераш, 19 шо долу, 12 шо долу беран етташ хезаш, да-нана царна хьалха дийча, и бераш дайчи, цхьана дас, уьш международный гаагский суде озо бе ца олу, кхин ца олу, жуьгташ динарг шадерриге тардолуьйтуш ду, массо а паччахь царна сужуде воде дӀавоьду царна цхьа Ӏамалча. Бусалба дин стага динарг шайга терроризм ю, церачо динарг психически ненормальный хилла дина хуьлу. Цундела оццул чӀогӀа хьийзош болу хӀинца, хӀо 40 шарахь мир, мир бохуш, тайп-тайпана организацеш, левый, правый, либералисташ, кхиниш, демократаш, националист, ша мел йолу, и цӀераш мел техкина йолу, оцу сианнаш держать еш йолу и партеша, ша ерриге оцу Израилан сианнашна, царна сужудехь Ӏаш ю, церах айина лелаш ю. Ӏаьрбошна хьалхабевлла болу паччахьаш цхьаьна вовшах кочу а туьйсуш, вовшийн тӀаме а тийсина, и вопрос дицдалийта, оццул чӀогӀа и нах къиза хьийзош бу. ХӀинца кхин тӀе сделка века аьлла, цхьаъ керахь герз доцуш, Израилан безопасность ларъеш, цхьайолу поселенеш, нагахь санна палестинский ярш шай чохь йисахь, безопасность оха ларйийр ю, просто административно палестинский государствон тӀаьхьа йозуш хир ю бохуш, цкъа а дуьне чохь дуьйцу ца хезна йолу тамашийна пачхьалкх ян гӀерташ бу, ахчанах уьш эца гӀерташ бу. Иштта дукха хенахь дуьйна хьадогӀуш зулам ду, ткъа бусалба наха и жуьгтий эцу махка балийна бу. ХӀунда балийна аьлча, вай дино бала бе боху дела. Европехь, Западехь уьш хьийза а беш лохкучу хенахь, Ӏабдул-Хьамид Сани вале дуьйна, иза 1866-чу шарахь халифат хӀоттийна Ӏабдул-Хьамид Сани. 1909-гӀа шо кхаччалц паччахьалла дина цо. ТӀаьххьара уггар чӀогӀа хилла волу бусалба нехан паччахь ву иза, шен карахь мукъа болуш хилла ву иза. От океана до океана бусалба нахана тӀехь куьйгалхо хилла ву иза. Цо керста нах цхьаъ ловза ца вина, хӀара дерриг а дуьне шена дуьхьал даьлча, и стаг къарвелла вац цара. Кхин къар ца велча, дуьненан дохнах и эца ца велча, цо шен дин ца доьхкина, дуьне ца эцна цо. Теодор Херцль шена ван веана, и сионистский лидер тӀе а веана, дуьненан дахарехь велла дӀаваллалц хьо паччахь а волуш, османский династин хир долуш хӀума а долуш, просто оцу Израилехь и Палестине и жуьгтий на постоянном основе охьаховшийта аьлла, миллиардами дуьйцу ца хезна долу сумма фунт стерлинг олуш английский ахча шена предложить дичи, «إن فلسطين ليس ملكي», Палестин сан долахь латта дац. «إنما هي ملك المسلمين», и бусалбанех долахь латта ду. Сан дайша, бусалбанех дайша шайн цӀий, шайн са дӀа а делла, Ӏумар заман чохь дуьйна лардеш хьадеана ду. Цхьа ши шуьца нисхаж денийна, и дӀалур долуш вац со аьлла, Ӏабдул-Хьамид ас-Сани, 1918 годехь дӀа а хилла иза, 1909 годехь трон тӀера оццу сионисташа, цунна гондахь мел волу стаг, цуьнан массо а ваша, и ерг османский династи, и берриг пашнаш, генералаш эца а эцна, и верхушка иштта вогӀийна а ву иза. Амма царна тӀаьхьа хиъна а хиъна, и велла дӀавуллуш дийнахь, уггар цунна дуьхьал хир ваьлла хилла волчу сионисто, аьлчи масонский ложи юкъа хилла волчу туркочо, тӀаккха аьлла дешнаш ду, тахана ахь бохург хили, цо предсказать дина хилла, сионисташ бу шуна хӀара дуьне лело движение яьккхина, уьш караберзийна Ӏаш. Оцу западный лидерийн карахь хӀумма а дац шуна, ма бохкало, вай экономический хьал гӀийла дара алий, взяткаш оьцуш оцу жуьгташкара, шайн дин ма дохка, шайн мохк ма бохка, къайлах-къулах ма ло царна пропискаш бохуша, оцу Палестине цо охьаховша бакъо елла ца хилла царна, луш ца хилла, ша дийне а волуша, царна прописка яйтина яц цо на постоянном основе, оцу сионисташ лелош долу къайлаха дерг шен гучудаьлча. Российский империйна, Османский империйна и гӀуллакх хууш хилла, цундела Александр Второйна покушение йина оцу сионисташа, и вевийна цара. Цундела дуьнен чохь уггар йоккха ши импери йогӀа ца йича, Израиль государство хир йоций хууш. Цига хьийна а боцуш болу, оцу Османский импери йолуш дуьйна цара дуьххьара уьш муьлш бу ца хуучу хенахь хьабалийна бу уьш, муьлш бу хууш цигахь царна прописка ца еш, латтийна цо уьш. ТӀаьххьара хӀара дерг дуьне дуьхьал даьлчи, давленичу кхаа баттана прописка луш хилла цо цигахь, жуьгтичун кхин луш ца хилла. Кхечахьа исламский пачхьалкх дазонна хьайна луучу охьахаа паспорт лур ду хьуна, гражданство лур ю хьуна олуш хилла цо. Оццул чӀогӀа иза Российский импери дуьхьал хилла ю оцу сионисташна, цара даржийна а ду, тӀаккха сионистский протоколаш дуьне чохь Российский империно даржийна гучудаьхна ду церан спецслужбаш. Оцу заман чохь, Николай Второй волчу хенахь гучудевлла, Норвегехь цхьана къайлаха собранина уьш Ӏаш болуш. Иштта Ӏабдул-Хьамид Санис церан масийтта собрани йогӀийна. Тахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьлла ялх шо даьллачул тӀаьхьа Ӏумар схьа а яьккхина, цул тӀаьхьа крестоносцаш хьабаьхкина хьийзош делахь бусалба наха юха. Къонахой гӀевттина, Ӏелимнехан кхайкхамца, хьал долчу нехан дахнаца, паччахьийн хьикматаца, хьекъалца, эскарш вовшах а тоьхна, Салахьуддин Айюби, тӀаккха Ӏимадуддин Зинки, тӀаккха Ал-Музаффар Къутуз, тӀаккха Бейбарс, и санна болу, Ӏаьрбой бац шуна уьш, и вай цӀераш яхарш. Оцу къонахаша руководить деш, лидерш хилла, оцу Ӏаьрбой махка дӀа а бахана, кӀелхьаръяьккхина ю шуна и Палестина, иза Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа, кхидӀа йолчу заманаш. Цул тӀаьхьа Османский импери туркоша латтийнарш вуьйш, тӀаккха Салахьуддин Айюби курд ву, вуьйш мамлюкаш бу, тӀаккха Бейбарс ву, Къутуз ву, мамлюкаш бу уьш. Северный Кавказерий тюркоязычный нах бу уьш, лаьш болуш дӀа а бига, цул тӀаьхьа власть хьа а яьккхина цигахь. 200 шарахь сов династи лаьттина мамлюки Египтехь, Сирехь, Шемахь. Оцу наха долу деш хьаеана, цул тӀаьхьа Османский имперехь болуш бусалбанийн халифаташа 400 шарахь Селимул Аввална тӀера дуьйна дӀа, церан карахь ду бусалбанийн гӀуллакх хилла, 1924-гӀа шо кхаччалца, хӀинца диъ шо даьлчи исламан халифат йогӀийна, куьг таӀдина Ататюркса 100 шо кхочуш ду, оцунах кхерабелла, и 100 шо дӀадаьлча дуккха туркошна дӀаяла езаш бакъонаш йолуш тера ду церан, оцунах хьийзош хӀинца дуьнен чу хьовзийна даккхий зуламаш, бохамаш бу. Делахь, Дела реза хилийла вай паччахь Рамзан, вай муфти, оцу гӀуллакх сагатлуш пресс-конференцеш йина, оцу гӀуллакхах лаьцна вай бусалба наха Палестинехьа дуй хоуьйтуш, и вай вопрос дуй хоуьйтуш, дош олуш ву, шен политический влияние, международный авторитет оцу тӀе а ерзийна, къахьоьгуш Рамзан ву, Дала цунна диканца бекхам бойла. Вай дан дезаш дерг хӀун ду аьлча, доӀа дар. И нах бегӀар. Тахана са а долуш, са а къоьруш, самукъа а долуш, дуьненан хӀуманца тойнаш хӀиттош, вешан самукъа а доккхуш, дукха тӀех вай лелаш хилча, 100 шо кхочуш ду и Палестина хьийзош йолу, и нах хьийзош болу. 48-й годехь дуьйна къаьстина дукха хьийзош бу иза. 68-й годехь хилла йолуш йолу ах Иерусалим хӀинцагара хьа а яьккхина, именно Байтул-Макъдиса и маьждиг Масджидул Акъса царна дӀадала гӀерташ ю Америка. Кхин цхьа кӀеззиг Восточный Иерусалим царна столицех цхьа кӀеззиг меттиг юьтуш. Цундела бусалба наха оцу хӀуманна жоп лахь боьхна болх хир бу. Делахь, динна, бусалба нехан динна тоьлур ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шу маца оьшур ду аьлла. «تتداعى عليكم الأمم», хӀара дерриг дуьнен чуьра уммат шуна дуьхьал девр ду аьлла. «كما تتداعى الأكلة إلى قصعتها», юург охьайиллича мацбелла нах тӀаьхьахьовдуш санна, шуьца мостагӀий хир бу уьш. «أمن قلة نحن يومئذ», кӀезиг хир ду те тхо оцу дийнахь, цундела эвхьаза бевр бу те уьш тхоьца аьлча? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا، أنتم كثير، لكن غثاء كغثاء السيل». Дукха хир ду шу, бала пайда хир бац шу. Ӏовраш йогӀуш, догӀа деанчу, чехка деанчу, догӀа деанчу дийнахь лам чуьра, шеца мел йолу жӀаьлам такхийна, чархаш текхош, охьайогӀуш, чалх такхийна йогӀуш йолу Ӏовраш санна дукха хир ду шу. Делахь, цхьа а пайде йоцу жӀаьламаш текхи оцу Ӏовраш, кхин пайда болуш нах хир дац шу. ХӀунда хир дац? Дала шу мостагӀийн даг чуьра кхерам, шух кхерар дӀадоккхур ду. Шу даг чу, я «وليقذفن الله في قلوبهم الوهن» тосур ю аьлла, гӀийла. Я РасулаллахӀ, и хӀун гӀийла ю те аьлча? Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «حب الدنيا وكراهية الموت». Дера ю, дуьне шуна дезар, шаьш лийр дац бохуш. Дуьненах хьехаделла, хӀумма а дац. ХӀара чекхдер ду, важа чекхдер, наха дийр ду ас бохуш, эс соьмах, дуьненах хьехалур ду шу. Валар дӀатоьттур ду аша аьлла. Валар ца деза боху, валар хьекъал долуш стагана цхьанне а ца деза. Эццахь Элчано аьлларг хӀун ду, Ӏалайхиссалату вассалам? Дуьненан дахаре са а туьйсуш, валар дӀатоьттуш хир ду шу, тӀаккха шу дегнаш чу гӀийла йогӀур ю аьлла. Делахь юха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баьккхина: «بشر هذه الأمة أو بشر هذه الأمة بالثناء والنصر والتمكين». Эхар заманахь бусалба нах тоьлур бу, сийлахь хир бу, дуьненан дахарехь паччахьалла, урхалла цаьрга кхочур ду, дуьнен чу влияние церан хир ю аьлла. Делахь цул тӀаьхьа нах Ӏелахь, шайн эхарт Ӏамал цара дуьненехьа ерзаяхь, кхана догӀу долчу къематдийнахь дакъам хир дац царна, ирс декъала хир бац уьш, бакъ ду, дуьненан толур ду царна аьлла. Дала Къуръан чохь чӀагӀо йина: «لأغلبن أنا ورسلي». Со а тоьлур ву, сан дин тоьлур ду бохург ду иза. Тоьлла хир ду хӀара бусалба дин, тӀаьхье вайга хир ю, тӀейогӀу зама бусалба нахехь хир ю. Къинхьегам хир бу, мостагӀий дукха хир бу. Дала Къуръан чохь дуй биънарг, ша а тоьлур ву, шен дин тоьлур ду, шен элчарчий тоьлур бу аьлла. «إن الله قوي عزيز». Дела ницкъ болуш ву, шен балхехь тоьлла ву аьлла. Дала и бусалба нах, вай вежарий, паргӀат бохийла, Дала и Иерусалим бусалба нахе хьаерзайойла, Дала бусалба нахана хьалхабевлла лелаш болчу паччахьашна, ша реза волчу хӀуманна, шена дезаш долчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла, нийсачу хӀуманна тӀехь уьш нисбойла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، استغفروه يغفر لكم وادعوه يستجب لكم.